Gugang tyen me aryo dok bibedo welo ma mega. Watye ka yubo album acel. Wutye winyo ne? Wabiyubo album acel me wer wan kede. Ka dong en weka dong tal, en dong cito kwene i opic. Kuman ba, en bimina tal, bimina odoo me lalukano. Kuman ba? Yes. Yes. Jo ma jo adi ma mito awer kede, awer ku Bosmic. Wer tiyo. Kadi bin bota kwero ningo oh. Kadi bin bota in ibola ningo oh. Ariya mapol tye ma ngolo nyima acoli. Ariya mapol tye ma ngolo nyima acoli. Kadi wera marac tera maber mama. Amaro wa amaro tutwal. Abedo kwede ni adok cen, adok angec ka yenyo wang Lubangana. Kuman ba, an onongo abedo ata, pe angeyo ni lweny tye wa i spirit, eh, lweny tye spiritually ba, pe gilwenyo pa pa pa. Adok anongo Yecu na tye atek ni king, haleluya! Abimedde ki wer pwony, abimedde ki wer lega, gin atima bene peke iye, haleluya! Eh? Wun fans ma mega wubed ma cwinywu tek. Aleluya, aleluya, Lubanga ber kare ducu. Amito ka awiny ka wungeyo lega. Wonwa ma tye i wi polo, kiwor Ker mere obin, mitini gitye i lobo kit ma gitye i polo. Miniwa tim cogo ma jwi, iwek banyawa kit ma wan waweko ki lubanyawa. Pe iwek kibitwa, ento larwa ki gin marac. Amen! Let's go, let's go, let's go.